بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العليم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى ما انفصام لها. الله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويهدي من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو إليه النشور. أمسينا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر فأتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم ما أمسى بي نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك له فلك الحمد ولك الشكر. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك سلطانك. رضيت بالله رب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد النبي ورسولا سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومدد كلماته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم إني أعوذ بك من الهم والهزل وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الذئن والبخل وأعوذ بك من غدر الدين وقهر الرجال. اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إني أعوذ بك من العذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا أعبدك وأنا على أهلك وإليك ما استطعت.
أعوذ بك من شر ما صنعت أبو لك بنعمتك علي وأبو ذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم صل على محمد وعبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أنت ما أمات به علمك وحط به قلمك وأصحاب كتابك رضي اللهم عن سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لله ملك الملك تؤتي الملك ما تشاء وتنزع الملك مما تشاء وتعز ما تشاء وتذل ما تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق ما تشاء بغير حساب اللهم إن هذا إكبار الليل إدبار نهارك وأسرار آلك فاغفر لنا اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد سمعت على محبتك ولقد على طاعتك وتحرص على دعوتك وعلى صلاة رسالة فتك اللهم ربك لها وادم منتهى هدي لها وملأها بنورك الذي لا يهدي وسكرها بالإيمان بك وتنم التوكل عليه فهي بمعرفتك ومثال على شر سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير اللهم آمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur atas kehadirat Allah SWT yang telah memberikan kita nikmat sehat, nikmat iman, sehingga kita bisa berpuasa hingga saat ini. Kedua, salawat dan salam tak lupa kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Nabi Besar Nabi Muhammad SAW yang telah membawa kita dari zaman jahiliyah ke zaman yang terang-benderang ini. Perkenalkan, nama saya Almira Naila Mumtazah dari kelas 8C yang akan membawakan kultum berjudul Menenangkan Jiwa dengan Sholat dan Al-Quran. Ada suatu masa ketika seseorang dihadapkan oleh problem hidup yang dirasa berat dan sulit. Pada titik tertentu, problem itu dapat membuat hati dan pikiran seseorang tertekan, depresi, dan stres. Situasi terkadang menjadi lebih buruk dan berbahaya bagi diri sendiri dan orang lain. Kesibukan dunia memang seringkali membuat seseorang mengalami hal seperti itu. Nabi SAW sesungguhnya telah memberikan resep mujarab agar situasi seperti itu tidak berkembang ke hal-hal negatif yang tak diinginkan, yaitu dengan mengerjakan sholat. Selain sebagai seorang rasul, beliau juga adalah manusia biasa seperti halnya yang lain. Beliau juga melakukan aktivitas dunia seperti berdagang atau berusaha untuk memberikan nafkah bagi dirinya dan keluarganya. Sebagaimana manusia yang lainnya, ketika intensitas aktivitas dunia beliau makin meningkat, beliau kerap merasa lelah dan ingin beristirahat, menenangkan jiwa dan pikirannya agar tetap terkontrol dan kondusif. Dalam hadis disebutkan, ketika Nabi SAW tertimpa musibah yang berat, maka beliau segera mengerjakan sholat. Hadis riwayat Abu Daud. Sholat dapat menenangkan hati, pikiran, dan jiwa seseorang yang gundah, serta fisik yang letih akibat tenaga yang terlalu diforsir. Sebab dalam sholat, manusia sejatinya tengah menghadap Allah, meninggalkan sejenak kesibukan dunia, dan memberikan kesempatan bagi jiwa dan rohaninya untuk berkomunikasi dengan Allah. Salat adalah ibadah yang berisi zikir dan doa. Zikir dalam Al-Quran disebutkan dapat menenangkan hati, yaitu orang-orang yang beriman dan hati mereka menjadi tentram dengan mengingat Allah. Ingatlah, dengan mengingat Allah hati menjadi tentram. Quran Surat Ar-Ra'd ayat 28. Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dalam kitab Asrar As-Salah mengatakan, dalam sholat, jiwa dan raga seorang bersama-sama menghadap Allah. Seluruh bagian tubuhnya
bergerak menunjukkan kerendahan diri sebagai seorang hamba, sementara hatinya terhubung dengan Allah. Karena itu, seluruh bagian tubuh dan hati seorang hamba yang salat akan mendapatkan bagian kebaikan dari Allah. Hanya saja, hati seorang hamba yang salat akan mendapatkan imbalan yang lebih baik, lebih besar, dan lebih sempurna dibandingkan anggota tubuh lainnya. Sebab ia berdiri di hadapan Tuhannya, senang dan bahagia berada dekatnya, dan merasakan kenikmatan penuh saat beribadah kepadanya. Agama Islam juga menganjurkan umatnya untuk lebih sering mengingat Allah. Termasuk perban zikrullah adalah membaca Al-Quran. Orang yang membaca Al-Quran akan dianugerahi ketenangan hati, serta akan lebih taat kepada Allah. Bahkan orang yang belajar dan mengajarkan Al-Quran termasuk ke dalam orang pilihan yang terbaik kualitas Islamnya. Hal ini membuktikan bahwa manusia sangat membutuhkan Al-Quran sebagai pedoman hidup. Rohani yang sehat dan kuat akan melebihi kekuatan jasmani yang kuat dan kekar. Jika kedua unsur tersebut sehat, maka sempurnalah manusia dalam hidupnya. Hati dalam Al-Quran disebut sebagai sodar karena tempat terbitnya nurul Islam. Disebut pula fuad karena tempat terbitnya maghfirat Allah. Serta dikenal sebagai lub karena tempat terbitnya tauhid. Serta disebut pula syagaf karena tempat kecintaan makhluk terhadap sesamanya. Beberapa ayat Al-Quran menjelaskan tentang ketenangan hati dan berzikir, termasuk membacanya. Salah satunya dalam Quran Surat Al-Fat ayat 18. Kemampuan hati untuk berzikir berfungsi agar kita senantiasa mengingat kekuasaan Allah, seperti yang dijelaskan dalam Quran Surat Qaf ayat 28. Pada ayat tersebut terkandung makna bahwa ketenangan hati merupakan fondasi dalam pendidikan Islam. Karena itu, Allah mengajarkan umatnya untuk mempelajari Al-Quran dengan diawali kata Iqra dalam Quran Surat Al-Alaq ayat 1-5. Membaca Al-Quran dengan qiraat, tartil, tilawah, tadabbur, maupun takafur mampu menimbulkan ketenangan hati. Dengan begitu, jelaslah Al-Quran bukan untuk koleksi maupun sekedar pajangan di lemari, tapi untuk dibaca, dipelajari, dicermati, dipahami, diteliti, dikaji, dan diimani. Sekian yang dapat saya sampaikan. Bila ada salahnya datangnya dari saya, bila ada sumbernya datangnya dari Allah. Kurang lebihnya mohon maaf. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله
حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا